Ngaˬ mehˍ yaˇ pehˉ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ caˇ ve lehˬ, awˬ chiˇ, awˬ chiˇ meh te law mehˍ. Awˬ chiˇ a maˇ meh te. Chi teˇ hpaˍ le hkawˇ kaꞈ piˇ jaˇ leh caˍ ve laˇ. Chi teˇ hpaˍ le hkawˇ kaꞈ piˇ jaˇ leh caˍ ve laˇ. A leh ngaˬ ve g'aˇ hkiˇ. Hk'a bawˇ caˇ mehˍ. Hk'a bawˇ caˇ chehˇ shaw caˇ maˇ. Video htawˇ chehˇ la video. Awˬ maˆ caˇ mehˍ.